Hnub no no yog hnub vas thib 18 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020 na. Lub zos no yog lub zos Doos Xwm. Thaum ub cov neeg nyuam qhuav khiav sab Paj Cab los ces lawv los nyob rau lub zos no na. Lub no yog lub zos Doos Xwm tiam sis tam sim no lawv muab pauv npe ua zos, nim no yog Doos Xam Phaj lawm thiab. Rau qhov tias zos Doos Xwm no nws me ces tam sim no zej zog sawv daws los nyob coob ces ho nim no tsis rau lub zos Doos Xwm lawm, ho muab rau lub zos Doos Xam Phaj. Qhov no yog ib txoj ncauj ke uas tuaj pem zos Phoo Xab Aj tuaj na, tuaj pem kev loj tuaj. Txoj ncauj ke no ces yog txoj tuaj rau nram ntug dej Pas Taus nram no, uas yog cov niam txiv pej xeem sawv daws tuaj txoj kev no tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus. Tuaj, peb tuaj ncig ua si, kuv coj nej los saib tej zej zog li no rau li no na sawv daws. Qhov no nyob rau kiab ntawm ntug Pas Taus na. Xws li nej pom no yog ntug Pas Taus rau pem lawm. Qhov no yog ntawm lub qab zos Doos Xwm uas nyob puab rau sab uas nim no yog Phu Huam, yog nyob rau sab uas ab Phu Huam, Phu Huam Taib na, Phu Huam Taib, Phu Huam Nwm. Xws li lub cov roob nej pom puag pem no, cov roob me me nyob rau puag pem no yog Phu Huam Nwm na, lub roob Phu Huam. Sawv daws ua teb daj vog rau tej ntav roob li no, ces sawv daws kuj yog ev los noj xwb, qhov tsheb mus txog los mus, qhov tsheb mus tsis txog los yeej yog ev xwb. Lub zos Nas Muas los yog zos Huab Nyas nyob rau sab nram hav zog uas lub me nyuam tw roob uas lub uas pov roob me me nram hav zog no hauv taw na, los rau sab puab peb uas sab puab kuv sawv ntawm no, yog nyob rau pem cov ntug dej kawg kiag sab xis qhov ploj ntais pem. Ces lub roob Phu Huam li no tam sim no tsis muaj neeg nyob lawm, tshuav tej tsiaj sawv daws tso rau saud. Tej niam txiv pej xeem sawv daws yeej tseem mus saib saib tsiaj thiab tab sis mas tsis muaj zos lawm. Phu Huam Taib Phu Huam Nwm los tsis muaj lawm na. Ho lub no ces yog lub uas roob uas pob tsuas uas toj yuav nyob txuas kiag mus rau lub roob Phu Huam Nwm. Ib lub roob no, lub roob no puav leej yog ib lub roob uas loj thiab ua tsag zeb tsag tsua zoo, sawv daws yeej yog mus tsis tau rau nim no saum tej ntav zeb ntav tsua saud na, tab sis theem saum ub qhov uas mus laib lawv kuj muab tso tsiaj rau lawm, tsuas yog tsiaj tsis nqis los nram no xwb na. Qhov no yog Pas Taus. Hnub no peb tuaj saib cov laus cov ntxa, los yog tias lub xyoo laus tas lub xyoo tshiab tuaj peb tuaj saib cov laus rau tom ntxa, tuaj xa zaub xa mov los yog xa nqa nyiaj nqa txiaj tuaj rau tej laus. Es coj nej los saib lub Pas Taus no nyob zoo li cas rau li cas, los mus rau tej zej zog sawv daws nyob no, nyob li cas rau li cas, kuj nyob tau lom zem thiab nyob tau kho siab kawg nkaus li. Cov neeg nyob rau sab no ces lawv yeej nrhiav noj nrhiav haus rau hauv lub pas dej no ntau, thiab kev ua liaj ua teb los yeej yog hla lub pas dej no mus los ua hnub ua hmo. Tej thaum nws ntsib cua los loj los yog cua daj cua dub los, ces nws kuj yog tau kev nyuaj siab. Puag tom tej plawv dej kuj yog khiav tsis dhau li thiab. Ces tus raug teeb meem li cas los kuj muaj, tus khiav dhau los kuj khiav mus rau puag tim tej me nyuam duam me me tim no, es mus nkaum kom cua tu, kom cua yau kom dej tu los laib mam li ho los. Cov tias ho los tsis laib nkaum tsis thab li los yeej tau nrog dej sib huas sib tw los mus seb yuav los mus xaus li cas xwb. Qhov no ces yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus. Niam txiv pej xeem sawv daws kev nrhiav noj nrhiav haus kuj tsis yog ib qho yooj yim, kuj nyuaj kawg nkaus. Hais tias yooj yim ib qho no los kuj tshuav ib qho thiab. Kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau lub pas dej no, nrhiav ntses tej mas kuj yooj yim heev na. Yav nram ntej mas ntses coob, thaum cov neeg tseem coob, cov neeg tsis tau coob na. Tam sim no cov neeg coob coob lawm ces cov ntses kuj yog tsis coob heev lawm. Ces tsuas tias yog tus twg nquag ces nrhiav yeej tau muag me ntsis me ntsis, tiam sis yog ho tsis nquag no los yeej tsuas phaum tau noj hnub noj hmo uas tsis tau tawm nyiaj mus yuav tab laj lawm xwb na. Sawv daws tej nkoj ces npaum li qhov nej pom los ntag na. Ib leeg ib lub nkoj, ib leeg ib lub nkoj lossis yog ib tswm ib lub nkoj, ib tswm ob lub nkoj li ntag na. Ces thaum no sawv daws los mus noj peb caug lawm ces muab cov nkoj coj los mus nres li no tsis tau siv. Dhau kiag qhov no sawv daws noj peb caug tag nrho, muab lub tsiab peb caug xaus kiag ces sawv daws yuav rov qab los mus siv cov nkoj no ces sawv daws yuav mus liaj mus teb ces koj tuaj ces yeej tsis pom ib lub nkoj nres ntawm ntug dej no hais tias yog nkoj no rau koj pom hais tias kom paub hais tias yog qhov chaw nres nkoj li thiab na. Tiam sis tam sim no ces cov neeg los mus noj peb caug ces muab cov cav khiav dej los mus rau pem tsev tag ces tshuav cov nkoj lawv muab rub rau saum nqhuab li no, phwj kom dej foom tuaj los dej txhob ntaus lub nkoj kom uas nim no lub nkoj txhob ntab mus thiab txhob tawg txhob puas. Sawv daws muab cov nkoj coj los mus nres li no na, sawv daws tseem los mus noj tsiab peb caug lawm na. Noj peb caug tag mas sawv daws mam li tuaj siv cov nkoj no na. Xws li ob tug tim no nws tseem tab tom thau lub cav los mus rau hauv lub nkoj yuav coj mus teb. Ces sawv daws nyob rau lub pas tauv no, ntug pas tauv no ces sawv daws nrhiav noj nrhiav haus li no na. Kuv los yeej yog neeg pas tauv thiab, kuv yeej nrhiav noj nrhiav haus lub pas tauv no loj, ces yeej paub tej teb tej chaw no zoo na. Coj nej los saib li no xwb uas peb uas nim no yog mam li ho mus saib dua rau tom lub zos, yog lub tshav pob Dom Xam Phas ntxiv saib ho zoo li cas yom.